If devil cannot manage ngati Satana sangakwanitse to reach you in your business, business yako, devil can enter your family. akoza kulowa pena paliponse. Devil can enter your working place. Akoza kupita kuntchito yako. Devil can enter your children. Akoza kulowa mwana wako. But when you are in prayer, koma ukakhala mpembero, he doesn't have access. iyeyo palibe polowera. Jesus was speaking it as a parable. Yesu amachira nkula ngati chifanizo. Men always ought to pray. Kuti anthu mukuyenera kupemphera ndithu. Pamene amalankhula zoti munthu ukuyenera kupemphera, adali atadziwa kuti mmoyo tikukhala muli nyengo, mmoyo tikukhala muli mayesero, mmoyo tikukhala muli kusamvana, mmoyo tikukhala muli nkhondo. So men ought to pray. Munthu akuyenera kupemphera nthawi zonse. Hallelujah. Amen. That prayer Kuti pemphero will change everything. Amen. Prayer Pemphero will bring victory. libweretsa. Prayer will make you undefeatable. Likupangitsa kukhala iwe osagonjetsa. Hallelujah. Hallelujah. Jesus revealed himself Yesu akudzionesera yekha through a lot of platforms. kudzera mu zinthu zosiyana-siyana. And one of the dangerous platforms Ndi malo opsa amene amadzionesera is a place of prayer. ndi malo apemphero. When you are in a situation Tikukhala munyengo. and you engage yourself in prayer, Ndofuna ukuzilumikisa wekha mpemphero. you feel comforted. Umamva kuti You feel relieved. umamva kuti iwe wapepukidwa. Even today, Yereroso. in the situation that you are in, I want you to cry to God. I want you to pray to God. I want you to present your case unto God through prayer, and God will hear you. Kudzera mpemphero ndipo Mulungu akumva. Kutero pemphero sazalipwekesi. Pemphero limaonesera ukulu wa Mungu. Amen. Amen. Pemphero limapangisa kupezeka kwa Yehova mwaiweyo. Pemphero limagwedeza zinthu mwaiweyo. That's why tikunena kuti pemphero ndi chida chimodzi cha mwana wa Mulungu chimene akuyenera kuchigwiritsa. Amen. Mbale wanga konda pemphero. Hallelujah. Hallelujah. Pemphero ukalikakamira ndi kulimvesesa pemphero limachosa zochenga. Limadula malire pemphero. Mvesera munthu wa Mulungu. It doesn't matter kuti wachoka bwanji ku January kusafika lero. Iweyo sunaone yankho. Lero tango ulumikisa moyo wako kupemphero. I'm not giving up God. Ndipemphera ineyo. Ndikudalirani ineyo. Pemphero silitengera kuti upemphere 5 hours. Pemphero silitengera kuti upemphere 12 hours. Even 10 minutes can change your situation. Ngati ukulumikizana ndi Mulungu. 5 minutes can change your situation. Ngati ukupemphera kuchodani. Ndichipake